Umiatsiaararsorlutik aalisartunut aningaasaliisarnerit taarsigassarsisitsisarnerillu nunatsinni aningaaserivimmit, tassa Grønlandsbankenimit, unitsinneqarput. Når der skal investeres i Umiatsiaaqqamik, motorimik atortussanillu aningaasaliisoqarniaraangat naaggaartalertariaqarpugut. Nuup Kujataani marrarmi saliisut aamma alakkarnikuuagut, tamanna aallakaatitsinitta naalernerani takusaqarfigisinnaavarsi. Sapaatip akunerani uani Qanorooq siulleq isiginnaarluarisi. Umiatsiaararsorlutik aalisartunut aningaasaliisarnerit taarsigassarsisitsisarnerillu nunatsinni aningaaserivimmit, tassa Grønlandsbankenimit, unitsinneqartut Sermitsiaq AG-p allaaseraa. Sinerissap qanittuani aalisartut amerlavallaalersimasut aalisagartassiissutillu piffissami sivisuallaartumi annertuallaarnerisa Grønlandsbankenip taama kinguneqartitsineranut peqqutaapput. Maani Grønlandsbankip illorsuaani pisortaq nunatsinni aalisarneq pillugu ernumavoq. Det er i det hele taget det kystnære fiskeri. Sinerissap qanittuani aalisarneq ernummatigaarput. Aalisarnermullu ingerlatsineq tamakkiisoq ajorluinnartumik ingerlanneqartoq isumaqarpugut, taamaattumik massakkoqqissaaq iliuuseqarfigaarput. Pisortaanerup ernummatai tassaapput sinerissap qanittuani aalisartut 50 procentimik ukiuni kingullerni amerlinerat, pisassiissutillu biologit innersuussutaanit amerlanerujuaannalersimanerat. Assersuutigalugu sinerissap qanittuani qaleralittassat biologit innersuussutaasa marloriaataat sinnerlugit Naalakkersuisunit ukioq manna pisassiisoqarpoq. Qaleralittassiisarnerli kisimi pineqanngilaq. Tamakkulu tunngavigalugit aningaaserivimmik kinguneqartitsiniarluni maanna aalajangerpoq. Når der skal investeres i Umiatsiaaqqamik, motorimik atortussanillu aningaasaliisoqarniaraangat naaggaartalertariaqarpugut. Nunatsinni piujuaannartitsineq tunngavigalugu aalisartoqanngitsoq Grønlandsbankip nalunaarusiaani 2018-imeersumi atuarneqarsinnaavoq. Aalisagartassiinerit annikillineqarpata inuiaqatigiinnut akilersinnaanerusoq nalunaarusiami aamma allaatigineqarpoq. Umiatsiaararsorluni aalisarneq ullumikkutut ingerlatiinnarneqarpat ilaqutariippassuit aningaasaqarnerat sunnerneqarsinnaasoq Martin Quistgaardip aarleqqutigaa. Vi kan i hvert fald se, at hvis det Takusinnaavarput taamatut ingerlaannarutta ilaqutariippassuarnut ajornartorsiortitsilersinnaalluta. Tamannalu soorunami qanoq iliuuseqarfigisariaqarparput. Taamaaliornikkut sullitatsinnut siunnersuisarnerput atatiinnarsinnaavarput. Aalisarnerummi iluani pissutsit aningaaserivimmit ernummatigineqarluinnalersimapput. Og som det ser ud nu, så frygter vi egentlig, at Aalisartut pisussaaffitsik naammassillugu tunniussaqarsinnaanissaat maannakkumut taamatut isikkoqartillugu ernummatigaarput. Ilaquttaminnullu naammattumik isertitaqarsinnaanerat nalornisigalugu. Aalisakkat taama ikitsigisut aalisartorpassuarnut naammanngillat. Aalisarnermik inuussutissarsiortut ilaat inuussutissarsiutinik allanik ujaarlertariaqassasut Grønlandsbankip pisortaata nangilluni oqaatigaa. Naalakkersuisulli aamma iliuuseqartariaqartut taanna oqarpoq. Altså, Naalakkersuisut har helt sikkert Naalakkersuisut namminneq arlaatigut nalilersueriaaseqarsimassapput, kisianni uagut ullumikkut takusagut ajornartorsiutitut isigaagut, taamaattumillu maanna iliuuseqarpugut. Aalisarnermut naalakkersuisoq Jens Immanuelsen ualimut pulaartigaarput. Aningaaseriviup umiatsiaararsortunut mattussinera qanoq isumaqarfigineraa aperiganni ima akivoq. Soorunami siullermik ukkornarpoq. Kisianni aamma paasinarpoq mianersortumik ingerlatseqarnissaanut oqariartornerigami. Sunartaa paasinartoq? Tassa pisassiissutit sanilliullugit, imaluunniit siunnersuinermik sanilliullugit pisassiissutit qappasinnerunerat, aningaaseriviillu attartortitsisartutut mianersortumik ingerlatseqarnissaanut oqariartorneratut. Paasivara. Taava una naalakkersuisoq aalisarnermi aqutsinerannik sakkortuumik isornartorsiuineruvoq. Aningaasatigut piujuaannartitsinerlu tunngavigalugit ingerlatsinngitsusi aningaaseriviit isumaqarpoq. Taamatut isornartorsiorneqarneri qanoq igaajuk? Soorunami aningaaseriviit isaanninngaanniit isigalugu taamatut mianersortoqartariaqarneranut oqariartorneq paasinarpoq oqarnittut. Kisianni illuatungaani aamma inuiaqatigiit aningaasarsiornik ingerlaannarnissaanut qulakkeerisitsaavugut suliffeqarfitsinni eqqarsaatigalugu, taamaattumik isumaqarsimavugut qappaanut taanna qaammatit sisamat kingulliit qaleralinniarneq eqqarsaatigalugu Diskobugtimi illersorneqarsinnaanngitsut aalisarnissap umiatsiaararsortut. Biologit innersuussutaat qaangerlugit pisassiuartarpusi. Sinerissap qanittuani qaleralittassat, saarullittassat, saattuartassallu uani ilaatigut pineqarput. Biologillu qangali mianersoqqusilerlutik. Taava maanna tassa aningaaseriviup ernummatigaa aalisartut taarsigassarsiaminnut akissaarunnissaat, ajornarpaavorlu aamma inuuniarnissaminnut akissaarutivinnissaa ernummatigineqarluni. Taava aalisartunut aningaaseriviit najoqqutarissagaanni aarlerinartumiileriaannaasunut illit qanoq oqarusuppit? Ima taamaariarujussuaq qisooriatsilluni pitsitsamisiinngilaq peqqutigalugu siullermik. Una takeqqipparput tunngaviusumik aningaasarsiornermi tunngavip ataasiinnaanera, arlaatigut annertusarneqartariaqartoq allatigut, taamaalilluni aalisarneq qiviaraanni tamarmik immikkeeramik, qaleralinniarneq pineqarpoq, saarullinniarneq pineqarpoq, saattoorniarneq pineqarpoq. Qaleralinniarnermut tunngatillugu Qeqertarsuup Tunua qiviaratsigit. Ukiut qulit matuma siornani qiviaratta angutsitsinut akit agguataangaapput, ullumili mikiseqarani anguseeqanngilaq akit atsigimmata. Taamaattumik aalisartup ullumikkut qallivinera isigissagaanni qaleralinniarnermi qaqitsinnaat amerlanerpaat qaqinneqarnissaannut piginnaatitsineruvoq, siusinnerusukkut angutsitsup tunngavilik akilersuinera pisartut atorunnaarsimammata. Taavami taamatut ila Naalakkersuisut ilissi aalajangertarparsi pisassiissutit qanoq annertutigissanersut. Taavalu massakkut aap illuatungaatigut aningaaseriviit taamatut isornartorsiuivoq. Ukua eqqugaasussat aalisartut. Taakkua eqqarsaatigissagaanni illit qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Siullermik maluginiagassaavoq aamma TAC takugutsigit aqitsiviusuni qaleralinniarnermi ukiut tamaasa nungunnaappoq. Taamaattumik taassuma iluani teknikkit aaqqiinerit periarfissat atorneqarput uani Diskobugtimi qaleralinniarneq eqqarsaatigalugu. 6 meter qulaallugu angutilinnut pisassisut nungunnaappoq, illuatungaanili pakkattunut pisat nunguttarlutik, taamaattumik TAC tamakkerlugu nungunneqartussap siunissami aalisarnikkut aaqqissuusseqqinneq pisariaqarpoq. Naalakkersuisoq, qujanaq. Qaleraleqarfissuarmi Ilulissani aalisartut Grønlandsbanken isumaqatigaat. Taakkua qalerallit eqqarsaatigalugit aalisapiluttoqarnerarpaat, tamatumalu kinguneranik piujuartitsinissaq siunertaralugu aalisarneq ingerlanneqanngitsoq aamma isumaqarput. Taamaattumik Grønlandsbankenip taamak iliuuseqarnera Ilulissani aalisartut qaleralinniat paasilluarsinnaaneqarpaat. Aalisartunut umiatsiartaarusuttunut atortuminnilluunniit taarsiiniartunut aningaaseriviup Grønlandsbankenip aningaasanik taarsigassartitsisaqunnaarnera Ilulissani aalisartut paasilluarsinnaaneqarpaat. Tassa tupaallanngilanga, massakkut aalisapilunni ingerlanneqartutut oqaatigisariaqarpoq. Piujuaannartitsinissamik aalisarneq uagut tamakkiisumik peqatigiiffimmiit tapersersoratsigu. Una unitsitsigallarneq isumaqarpunga aalisartut piujuarneq eqqarsaatigalugu pitsaasumik iliornerusoq. Kikkut qinissaagamikku aamma killeqanngitsumik kikkunnit aalisalernissaat. Arne Hansenip motoorini angallatiniluunniit taarsertariaqalissagaluarunigit piareersimaneqarpoq. Tassa uanga nammineerlunga ajutoornissara sillimasuusarfiit aqqutigalugit sillimaffigivara. Taanna uanga nammineq akisussaaffigivara. Ilulissat eqqaani torsukattammi qaleralinniat amerlavallaalersimasut Ilulissani qaleralinniat aamma isumaqarput. Kusanartunik taagavani qaleralinnik pisaqarluartaraluaratta massakkut ukioq manna millinerit malugilluinnarpagut. Aasaq manna assorujuk aalisarfigisatsinni torsukattammi aalisapilunni ingerlavoq. Taamaammat Grønlandsbanken siusinaarluni iliuuseqartoq Ilulissani aalisartut isumaqarput. Eqqarsarpunga taakkua siusinaarlutik qanoq iliuuseqartut. Ajutoonnginnermi, ajutoortoqannginnerani taakku qanoq iliuuseqartutut uanga paasivara. Aalisartuusut, piujuarsut, taakku illersorniarlugit isumaqarpunga pitsaasumik taanna iliornerusoq. Killeqanngitsumik Suna tamarmi ingerlasinnaanngilaq. Aamma killeqartariaqarpoq inuutissarsiorneq ingerlassapput. Qeqertarsuup Tunuani qaleralittassat pisasseeqqissutaasut nungummata sinerissap qanittuani qaleralinniarneq ippassaq sapaammiit unitsinneqarallarpoq. Novembarillu aallaqqaataani aatsaat aallarteqqinneqassalluni. Pinerluttoqarneranik unnerluutiginninnerit soorlu pigisanik tillinnerit, peqquserlunnerit, pinerliinerillu allat aningaasannanniutaasut ukiup ataatsip ingerlanerani 20 procentinik ikileriaateqarput. Kalaallit Nunaanni Naatsorsueqqissaartarfik taama paasissutissiivoq. Persuttaanerit aanngajaarniutinullu tunngasut unnerluutigineqarneri aamma ikilerujussuarsimapput. Kisitsisilli nuannersuinnaanngillat. Inunnut navianartorsiortitsinermik pinerlunnerit soorlu pinngitsaaliinerit, kannguttaatsuliornerit, meeqqanut kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliornerit ukiup siulianut sanilliullugit procentinik 10-nik amerleriarsimapput. Nunatta 2020-mi Arctic Winter Gamesimut peqataanissaanut Air Greenland pingaarnertut aningaasaliivoq. Uani takusinnaasatsitut Air Greenlandimi niuernermi pisortap Malene Abelsenip Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni siulittaasup tullerisaa Finn Meinel isumaqatigiissummik atsioqatigaa. Arctic Winter Games aappaagu martsimi Canadami Whitehorsemi Yukonimiittumi pissaaq. Nuannaarutigeqaarput Whitehorsemi Arctic Winter Gamesimi Kalaallit Nunaata peqataanissaanut Air Greenland pingaarnertut aningaasaliisussatut nalunaarutigisinnaagatsigu. Air Greenlandimi Kalaallit Nunaanni timersornerup ineriartortinneqarnerani peqataasartutut pingaaruteqarluinnartuuvoq, Finn Meinel oqarpoq. Danskit nunanut allanut ministeriat Jeppe Kofod ministerinngornerminit nunatsinnut siullerpaamik ullumi ataasinngornermi tikippoq. Uani takusinnaavarput ministeri Nuummut ullumi tikittoq. Tikeraarnerminut atatillugu nunatsinni nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq naapeqatigissavaa. Tassanilu nunanut allanut tunngasunut sillimaniarnermullu politikki pillugit suleqatigiinnerup isumassarsioqatigiilluni nukittorsarneqarnissaa oqaloqatigiissutigineqassalluni. Kalaallit Nunaatalu sumiiffia tunngavigalugu nunani tamalaani ukkatarineqarnerulernera Issittumi Sakkutooqarfiup pulaarnerani ilaatigut aamma sammineqassaaq. Illersornissaqarfiup Issittumi Atlantikullu avannarpasissuani suliarisartagaat eqqartorneqassallutik. Taama nunanut allanut tunngasunut ministeri tusagassiuutitigut nalunaarummini allappoq. Jeppe Kofod Nuummut tikeqqammerluni ataatsimiinnissanut qilanaartoq mittarfiup silataani naapipparput. Jamen, jeg er jo oppe og besøge mine kolleger her i Grønland, Anne Lone Bagger, men Kalaallit Nunaanni suleqatikka tikeraarpakka, Anne Lone Bagger, kisianni aamma kalaallit inatsisartui. Ataatsimiinnerit pitsaasut ingerlannissaat qilanaaraakka, assut pissanganarpoq. Naalagaaffeqatigiinnerup nukittorsarneqarnissaa ministerip tikeraarneranut atatillugu qulakkeerniarneqarpoq. Nunanut allanut ministerip tikeraarnermini suut eqqartorneqassanersut aperineqarami ima akivoq. Jamen, det er i høj grad, altså vores samarbejde mellem Danmark og Grønland i rigsfællesskabet. Danmarkip Kalaallit Nunaatalu naalagaaffeqatigiinneranni suleqatigiinneq uatsinnut pingaaruteqarpoq. Naligiilluni tatiginninnermik toqqammaveqartumik pitsaasumik suleqatigiittoqarnissaa danskit naalakkersuisuinut pingaaruteqarpoq. Suleqatillu qanimut naapeqqinnissaa qilanaaraakka. De grønlandske medlemmer af parlamentet. Det bliver også rigtig spændende at sige hej til dem. Nunanut allanut ministeri Jeppe Kofod nunatsinnut pingasunngornerup tungaanut tikeraarpoq. Uummannami Nukissiorfinniit sullinneqartut tamarmik imermik maqittakkamik imeqartut imeq uffarnermut, atisanik errorsinermut, erruinermut eqqiaanermullu maanna atorsinnaalerpaat, sulili imerneqaqqusaanngilaq. Tankillu imiisiviit 35 aamma taamatut atorneqarsinnaalersut Nukissiorfiit taama paasissutissiipput. Imiisiviit akuerineqartut sorliunersut Nukissiorfiit nittartagaani takuneqarsinnaapput. Tuluit Nunaata EU-miit aninissaanut tullut quliinnanngortut ministeriunerup Boris Johnsonip EU-mik isumaqatigiissutaa Tuluit Nunaanni Inatsisartut Ånehusimi aamma taaneqartartut taasissutigissanngikkaat Inatsisartuni siulittaasup aalajangerpaa. Johnsonip EU-mik sivisuumik isumaqatigiinniareerluni isumaqatigiissutigisaa allannguuteqarfigisariaqartoq Inatsisartut arfininngormalli siunnersuutigigaluarpaat. Taamaattumik ministeriuneq Boris Johnson EU-mit aninissamik kinguartitseqqusinngitsoq aammaarluni ulapittariaqalerpoq. House of Commons to come together. Canadami Inatsisartunut ullumi qinersisoqarpoq. Qineqqusaartoqarneranilu nunap inoqqaavinut neriorsuutigineqartut amerlagisassaanngillat. Qinersinissamut atatillugu inuit isumasiorneqarneranit politikkikkullu naliliisartut naapertorlugit Canadap ministeriunera 47-nik ukiulik Justin Trudeau ajornartorsiorpoq. Naalakkersuisooqatigiimmi amerlanerussuteqarnertik annaaratarsinnaavaat. Ministeriunerup partia Liberalit De Konservative partiillu naligiipput. Reuters aamma Canadamiut aviisia The Globe and Mail taama allaaserisaqarput. Australiami aviisit ullumi saqqummersut ima isikkoqarput. Australiami oqartussat matoqqavallaarnerarlugit tusagassiorfiit 19-it ataatsimoorlutik akerliunertik taamaaliornermikkut takutinniarpaat. Tusagassiorfiit taakkua peqatigiillutik pisortat ammanerunissaannik kissaateqarlutik suliniuteqarput Your Right to Know-imik taallugu. Tassa kalaallisut nutserlugu ilisimasaqarnissat pisinnaatitaaffigaat. Akerliunertillu tusagassiorfiup ilaanni pisortap ima nassuiarpaa. And if government operates on the basis of a culture which is keep things Naalakkersuisut oqallisigerusunngisatik pisortuutissallugit aalajangersimappata uagut akileraartartut ajorsarsimassaagut. Aalajangiussisarnerannummi suut tunuliaqutaanersut paasisinnaanngilagut. Nappartat 65.000-it tungaanut amerlassuseqartut qaartartoq granaateq kuulallu puukui. Tamakkuupput sorsunnersuup nalaani Amerikamiut qimaannarsimasaat. Nuup Kujataani Marrarmi saliisut KNR-imiit sisamanngormat alakkarterpagut. ATV-nik ingerlaarfigisarput Amerikamiut sorsunnersuup aappaata nalaani timmisartumik mittarfikuat 1700 meterit missaanni takissuseqarpoq. Amerikamiulli atortorisimasatik qimaannarsimavaat. Nappartakorparpassuit tassa tikippagut, tikeqqaaratta qaleriaat taamanna meterit immaqa qummut marluk angullugit qaleriaat. Nappartakummi ima amerlatigisimapput, taakkulu immap tungaaniittut qaammatip ataatsip ingerlanerani piiarneqarput maannalu ima isikkoqalerluni. Ilai matooqqasut tikissinnaannginnatsigit taama amerlatigipput. Ilaannai inissisimaffiat ataaseq. USA-p nunatsinni sakkutooqarfigisimasaani qimaannakkani saliinissaq nunatta ukiorpassuanngortuni piumasaraa. Tunumi Ikkatsimi saliisoqaqqammerpoq, Nuullu Kujataani Marrarmi saliisut ippassaq naammassigallarlutik. Marrarmilu marraqarnera unammillernarsimasoq kommuniminngaanniit nakkutilliisup oqaatigaa. Jamen, udfordringen ved at gå Inissisimaffissagut containerit maskiinallu saliinermi atugassagut aqqussorneri ajornakusoorpoq. Saliiffissatta nunataa marraagami. Taamaattumik maskiinat ilillugillu kiviartortarput. Angallammit masimmit tikiunneqartut kingulliit gassit angallateeqqamik nunamukaanneqaleruttorput, taamatullu saliinermut ukiunut tulliuttunut arfinilinnut katillugit 180 millioner koruunit ukioq kingulleq januaarimi immikkoortinneqarput. Taakkunannga amerlanerit Brandmærsuarmi nuuliatereernikuupput. Biilikorsuillu, lastbiilikorsuillu asoorterlugit, kereerlugit pinikuuaat. Amerikamiut sorsunnersuup nalaani atortorisimasaanik saliinermi mianersortariaqarpoq, taamaattumillu avatangiisit pillugit immikkut ittumik ilisimasallit misissuileruttorput. Vi har jo også fundet ud Qaartartumik qaarneqanngitsumik nassaarpugut. Tassa qaartartoq granaateq qaarneqanngitsoq Ikkatsimi nanivarput. Taannalu ilimaginngisatsinni sumiiffissarsivarput. Nassaarput upalungaarsimanermi suliaqartunut nalunaarutigaarput. Taannalu maanna peqanngilaq. USA-p Danmarkillu illersornissaqarfiata ullumi atugaat soorlu Pituffik, Kangilinnguit Station Nordilu saliinissamut isumaqatigiissummi ilaanngillat. Aamma USA-p sakkutooqarfigisimasaa Camp Century isumaqatigiissummi ilaanngilaq. Camp Centuryli qanoq mingutsitsiffiutiginersoq ilisimatuunit maanna misissorneqarpoq. Saliinermi assartorneqartut marrarmit Ikkatsimiillu Danmarkimut nassiunneqassapput. Taakkulu atoqqinneqarnissaat naatsorsuutigineqartoq Frank Rasmussen oqarpoq. Tassalu ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut, tassuugu silassamik ilimasaarutit Paninnguaq Christiansenimit saqqummiunneqassapput, maanngaanniit tamassi unnussiorluarnissassinnik kissaappassi.